Yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga, Chyum laika hte rau Shakawn Kungdawn laika ngu ai ndai ga baw hta ngai hte rau Chyum laika hti n-gun la ga. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 63, daw kaji 1 kaw na 11. Yuda nam maling hta e nga ai shaloi na Dawi a mahkawn ga langai mi. Karai Kasang e, nye a Karai Wa, nang rai nga ndai, jahpawt jau jau e ngai nang hpe tam na nngai. Hka n rawng ai, hkraw ai hte krin ai prang hta e, nye a myit masin nang hpe shagroi gara nga nna, nye a hkum shan nang hpe marit nga ai. Na a atsam hte hpung shingkang mu lu n ga, dai chyoi pra ai nta hta e ngai nang hpe mada nga nngai. Na a chyeju gaw asak hta grau hpu nga ai, nye a n-gup nang hpe shakawn na ra ai. Naw hkrung nga yang, ngai nang hpe sha-a na nngai. Na a amying hte nye a lata hpe ngai sharawt na nngai. Nye a yup ku hta e nang hpe dum nna, shana na ladaw hta e nang hpe myit nga yang, nye a myit masin sau ai hpum ai hte zawn hkru kat wa nna, kabu gara ai nten hte nye a n-gup nang hpe shakawn nga ai. Ngai hpe karum ai wa nang rai nga ndai, na a singkaw a shingnip hta e ngai awng nga nngai. Nye a myit masin nang hpe hkan kanan nga nna, na a hkra lata ngai hpe shadaw ya nga ai. Nye a asak hpe jahten na tam ai ni chyawm gaw, ga sung htum ai shara de shang na ma ai. Nhtu hte si ai shanhte hkrum na mara ai, jahkyawn ni a matu shanhte tai na mara ai. Hkawhkam wa chyawm gaw Karai Kasang hta kabu na ra ai, shi hta manoi ai ni yawng gumrawng na ma ai. Kaning rai nme law, masu ga tsun ai ni a n-gup pat kau ai hkrum na ra ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai yaw, hpang de bai hkrum ga.